طيبة يا كوالعيانا اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا سقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا سيدي يا أبا بكر حبكم بالقيامة ذخري يا عمر افديه بأمري والهوى نادانا أسيادي الحسن والحسين إلى النبي قرة عيني يا شباب الجنتين يتوقف صاحب القرآن صاحب القرآن يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا سقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والصلاة الله تعالى على من كلمه الغزالة والآل أصحاب الكمال والأصحاب بمن علوا شانا بمن علوا شانا يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا سقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على من هو شيخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagian. Artinya ta'alluq yaitu tuntut sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Nomor 1 kudrat. Sudah semalam kita bahas ta'alluqnya itu adalah ta'alluq taksir namanya. Jadi sifat 20 itu mun hendak kita bagiakan ada pembahagiannya. Ada nang berta'alluq, ada nang kada berta'alluq. Nah, nang berta'alluq ini ada 6 sifat. Nomor 1 kudrat. Ta'alluqnya taksir. Taksir itu aja kita memberi bekas.
Jadi Allah aja yang memberi bekas. Kemudian pulang nomor 2, iradat. Nah, iradat ini ta'alluqnya itu ngarannya ta'alluq takhsis. Jadi di kitab situ ta'alluq taksir. La'alla shawab nang bujurnya adalah ta'alluq takhsis. Karena ta'alluq itu ada 4, ada ta'alluq taksir, ta'alluq takhsis, ta'alluq inkisyaf, kemudian hanya ada ngarannya ta'alluq dilalah. Nah, ini kita memasuki ta'alluq yang kedua, ta'alluq takhsis, yaitu adalah iradat. Jadi kudrat ta'alluqnya ta'alluq taksir, iradat ta'alluqnya ta'alluq takhsis. Jadi iradat itu menentukan. Berarti bilanya muridun, iradat, muridun orang nang menentukan. Iradat itu bilanya kita maknai takhsis, berarti muridun itu ngarannya adalah mukhassis, orang nang menentukan, orang nang mentakhsis. Yakhtassu, Allah nang mentakhsis, Allah nang maistimewakan. Yakhtassu birahmatihi may yasha. Allah nang mentakhsis, orang nang Allah Ta'ala kehendaki. Ada nang Allah Ta'ala sugihakan, nya Allah Ta'ala juga nang menentuakan. Ada orang nang Allah Ta'ala miskinakan, Allah Ta'ala juga nang menentuakan. Dan seberataan gawian Allah itu kaidahnya satu sudah, seberataan gawian Allah itu adalah bagus. Ujar Tuhan, ini mun aku sugihakan bahaya kena, makanya aku susahkan ya Tuhan. Atau pulang, ini jir Tuhan amun disusahakan bahaya kenanya, makanya aku sugihakan. Nah itu sama ta santri, ujar Tuhan menang kupintarakan nih bahaya kenanya, bisa sombong kenanya. Nah itu. Atau bisa juga sebaliknya, amun aku bongolakan jir Tuhan nih bahaya juga kena kalau kena ampih. Nah itu dah, merasa kada dapat mahampas ke kitab, baik kawin aja sudah jir. Itu dah, merasa kada dapat. Nah makanya diberikan Allah Ta'ala kepintaran. Tapi ini pang kada diberikan kepintaran, apa? Nyajir Tuhan mau diberikan kepintaran karena ampih mengaji, merasa sombong karena harap daripada perguruan. Nah itu. Jadi secara zahir bujur pang kita memilih itu secara zahir, tetapi hakikatnya kita ini dipilihkan. Siapa nang memilihkan? Nang memilihkannya adalah Allah. Secara zahir kita memilih, tetapi hakikatnya itu kita dipilihkan. Allah nang memilihkan. Kehendak kita nih, kan kita bisi kehendak banyak nih lah, hendak ini, hendak ini, hendak ini. Jadi kehendak kita tuh ada dua sebenarnya. Ada nang lulus, kehendak kita nih. Ada nang kada lulus. Apabila kehendak kita kada lulus, berarti menunjukkan lulus dulu lah. Kehendak kita nih lah apabilanya lulus, bukan kehendak kita nang lulus. Itu nang lulus itu sebenarnya kehendak Allah. Berarti kehendak kita sesuai dengan kehendak Allah. Nah itu hebat tuh jar. Apa nang ku kehendaki langsung kabul. Bukan itu menunjukkan kehendak kita sama dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Lalu kita berkehendak, sekalinya kada kabul, sekalinya kada lulus, berarti kehendak kita kada sesuai dengan kehendak Allah. Jadi sebenarnya nang lulus itu adalah kehendak Allah, bukan kehendak kita. Ada Abu Nawas juga kan ngarannya tah. Nah jadi ujar Abu Nawas pengumuman untuk pian, aku hendak terabang. Ujar Abu Nawas, aku hendak terabang. Ditakoni orang jam berapa? Nyaman lah kita berkumpulan. Ujar Abu Nawas jam 9, aku hendak terabang. Sekalinya napa? Jam 7 orang sudah berkumpulan hendak melihat Abu Nawas terabang. Ada nang jam 5 subuh tulak kalau pena macet di jalan. Ya Allah itu dah. Jadi pas jam 8 apabila Joni terabang, ujar Abu Nawas kan jam 9, kalau lah aku hendak terabang jam 9. Pas jam 9 Abu Nawas
Kenapa ikam kada tarabang aja lagi? Ujar Abu Nawas, aku hendak tarabang, aku kok ada pada aku tarabang. Hendak aja kayak itu masalah menarabangkan kadanya tuh Allah ya lagi ya kalau artinya kehendak Abu Nawas kada sesuai dengan kehendak Allah. Nah, itu ada tauhidnya juga di situ sebenarnya. Bujur pangajar Abu Nawas, aku berkehendak, aku hendak tarabang. Cuma Allah kada berkehendak aku tarabang. Nah, itu. Ada juga apa jar? Ujar orang nih lawan Abu Nawas, ikam kawalah jar menampai genggam lawan raja. Baca aja Abu Nawas nyaman benar menampai genggam lawan raja. Kayak apa caranya? Iya nang napa Abu Nawas adipian memakai kima ganal benar. Baju nih kima ganal benar. Lalu di hadapan raja, ujar raja, mau Abu Nawas ganalnya kima. Ujar Abu Nawas, ada lagi raja yang ganal pada nini nah ya Allah. Nah itu tanda menampai genggam ngarannya tah. Nah bujur juga ya lah. Jadi kita bakal hendak, kita banyak hajat, ternyata kada lulus berarti kada sesuai dengan kehendak Allah. Ternyata lulus, jangan sombong juga. Nang lulus itu kehendak Allah bukan kehendak kita. Nah itu tak ulang. Dan kemudian pulang nih lah kita ngaran bisi muntung nih, hati-hati juga. Napa lagi bebinian ya Allah. Jangan sampai tak keluar di muntung kita. Ini kan musim hujan nih. Nah jur hujan pulang. Kita rancak nang kayak itu lah. Nah jar ujang pulang nya kenapa jadi bebinian? Karena beda-dada itu bebinian ya Allah kayak itu kah? Apalagi hanyar ma urak banih kah? Apalagi hanyar ma jamur iwak karing sakalinya apa? Hujan lalu aja tuh kita tata sambat nah jar hujan pulang atau nah banjir pulang. Jangan sampai kita nangga itu. Kenapa? Itu seandainya nih lah, ini seandainya nih disahuti Tuhan, ujar Tuhan sarah kue model kayak itu lah, sarah kue aja Tuhan anak mau hujanakan gak kadakah. Nah jadi bahasanya kita jangan sampai meeteot apa keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itunya jadi Tuhan ini malam yarda bi qada'i itu ada 3 riwayatnya lah. Hunya kurang ya. Malam yarda bi qada'i walam yasbir ala bala'i jira Tuhan fal yaltamis rabban siwaya. Itu satu riwayat kata-katanya fal yaltamis rabban siwaya. Itu riwayat yang pertama. Ada juga pulang fal yatlub rabban siwaya. Nah itu riwayat yang kedua. Ada juga pulang riwayat yang ketiga fal ya'bud rabban siwaya. Itu riwayat yang ketiga. Nah apa garang artinya? Ujar Tuhan barang siapa kada ridho lawan keputusanku Allah Ta'ala takdirkan A, ternyata kita kada ridho dengan keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yasbir ala balai, dan kada sabar lawan balaku, kada sabar lawan ujianku, kada sabar lawan musibah na aku datangkan jar Tuhan. Fal yaltamis rabban siwaya, amun ka itu cari ayat lagi Tuhan nang lain. Ada juga satu riwayat fal yatlub, maka hendaklah tuntut Tuhan selainku. Ada juga riwayat fal ya'bud rabban siwaya, hendaklah ikam beribadah lawan Tuhan selainku. Bahasanya nih santri nih nabian lah kada ridho dengan peraturan nang ulun olah. Napa ujur ulun amun ka itu keluar aja kan sudah kadusah di sini kayak itu lah, baik keluar aja sudah ranai. Kayak itu juga Tuhan, juru Tuhan mun ikam kada ridho dengan keputusan lo, ikam kada sabar dengan ujianku, bala-bala nang aku apa timpakan ke ikam, musibah nang ku timpakan ke ikam, amun kada ridho, mun kada kawa sabar, ya sudah cari nang lain aja kan sudah Tuhan. Siapa Tuhan selain Allah Ta'ala kada ya kalah. Nah itu tak. Nah jadi kita belajar, makanya julun sifat 20 itu seberataan kita amalkan. Cuma ada 6 sifat ini yang kita tekankan bujur-bujur bahasanya itu ya kita ulanglah keterangannya pulang kayak itu nah supaya ini khususnya ulun berikit di dalam hati kayak itu lah. Nah itu supaya kita seberataan keterangan ini berikit di dalam hati. Napa diantaranya kita ridho dengan keputusan yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa jer muhaku nih kada bunga selalu? Kawan maka bunga-bungas. Kenapa rambutku nih kada bagus? Kawan no, kawan disurui. Seorang maka bilang cagat ke atas ya Allah. Istilahnya nang balon tuh gugur ke rambut meledak.
balon ngada gambangan caget rambut disuruh-suruh suruh inang patah ngada gambangan ya Allah. Nah itu tuh nah toh menyuruh tabulik pulang. Kenapa aja ada aja tuh hikmahnya ujar Tuhan, amun aku bagusakan rambut ikam karena timbul kemana-mana kada singkupiahan lagi. Nah itu tak ada aja tah, ada aja hikmahnya. Nah itu tak ada aja hikmahnya. Nah kemudian ulang apa lagi jar, bala itu dari Allah lah, bala itu dari Allah. Dan ujar guru bala itu di sini kayak penanjak juga kan ngarannya nih lah. Coba kita mahayal, ada kalau orang rancak bahingu itik, nah ada penanjak tak gasan memburu itik kah? Gasan memburu itik bila temacal tak itiknya tak ditanjak di pinggulu itik, terpaksa itik napa iringi gitu taham. Jadi bala tuh kayak menanjak supaya napa, penanjak tadi supaya gasan kawa memasukkan itik ke dalam kurungan. Itu pemukul kah ngarannya tak sama orang behingu kambing, sama orang behingu kambing kan ada pemukulnya tah supaya nih kambing-kambing nang pena muul kawa dihalau kayak itu tah. Kayak itu juga barangkali orang behingu ayam. Nah jadi bala tuh model kayak itu bala tadi. Kenapa Allah Ta'ala mendatangkan bala? Kenapa Allah Ta'ala mendatangkan bala? Supaya kita ini masuk ke kandang Allah, supaya kita ini masuk ke hadrat Allah. Nah itu tah, supaya kita ini beramal beribadat. Nya terkadang pian waktu nyaman kada beribadat, tapi waktu susah, waktu garing ya nang tajikir atau sidin. Nah itu tah, waktu sugih bah kada tahu-tahu tubang lawan majelis, kada tahu-tahu tubang lawan baca Quran. Tanggaring, nah ini ngaranya anu nih diburu Tuhan untuk menghadap Allah, untuk masuk ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu garing ya nang tasbih aja lagi itu di tangan dak. Ada nang sampai teping gulu tasbih kayak itu adalah. Nah itu kenapa? Ya tadi susah didatangkan Tuhan garing. Asalnya kada tahu-tahu bejikir lawan Tuhan. Sakalinya wah ini alhamdulillah bejikir. Jadi fungsi bala itu kenapa? Supaya Allah Ta'ala hendak menggiring kita supaya masuk ke hadrat Allah, supaya kita beribadahan seberataan. Jadi sebelum digiring nangka itu tah, supaya sebelum digiring nangka itu tampolo waktu nyaman nih kita beramal beribadat. Amun waktu nyaman kita kada beramal beribadat, kalau pena disusuhakan Tuhan supaya kita beribadat. Nah itu tah. Jadi tampolo nih kita sehat ya lah. Kita gunakan waktu kita untuk beramal beribadat. Jangan sampai mahadang garing hanya beramal beribadat, jangan. Tampolo kita sugih, mudahan sugih seberataan ya lah. Tampolo kita sugih napa beramal beribadat, jangan sampai didatangkan susah hanya teketek tasbih. Jangan sampai didatangkan susah hanya buka Al-Qur'an. Nah itu tah asalnya waktu sugih kalkulator aja nang diikuti ya kalah. Nah wah ini umbah susah pada napa tasbih lagi diikuti kayak itu tah. Nah kemudian ulang. Jadi sugih susah itu sebenarnya ujian. Sugih susah itu sebenarnya adalah ujian. Orang sugih tah ujian juga, orang susah ujian juga. Nah tapi nang meolah kita ingat lawan Allah itu terkadang ujian ketika susah, ujian ketika dapat musibah. Waktu kada dapat musibah kada ingat lawan Tuhan. Umbah sudah dapat musibah, gempa bumi kah ya nang Allah la ilaha illallah subhanallah. Lalu kayak itu jatuh muntung kita tak. Nah itu. Jadi ujian susah ini, ujian garing ini, ujian musibah inilah nang meolah kita itu ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Qarun waktu susah, Qarun tahan. Umbah sudah sugih haro kada tahan. Asalnya Qarun itu bergelar munawwir, orang nang menerangi, bahkan orang belajar apa tuh Taurat Nabi Musa lah ya Allah, belajar Taurat itu lawan Qarun. Sa'labah digelar dengan hammamatul masjid, burung darahnya masjid. Kenapa gawian sini di masjid terus? Cuma ketika Allah Ta'ala susahkan, kenapa? Ya nang menjadi laknatullah Qarun, ya nang menjadi laknatullah Sa'labah. Nah itu. Jadi masalah ujian nyaman ini itu lebih berat pian daripada ujian sakit kita kau bertahannya tah. Makanya di dalam kitab Minhajul Abidin itu ada 7 aqobah.
Di antaranya aqobatul ilmi, aqobatul taubah. Nang terakhir ada ngarannya aqobatul hamdi wa syukri. Aqobah masalah memuji Tuhan, masalah bersyukur itu nang terakhir. Kenapa? Ini nang paling berat. Nah itu tah. Ini nih kita nih waktu sehat nih, pernahlah kita bersyukur lawan Tuhan. Iya, Sayyidah Rabiatul Adawiyah tabian ketika mendengar ada orang bakuriak, sakitnya kepalaku. Ujar sidin apa? Ikam waktu kepala ikam kada sakit pernahlah memuji Allah. Alhamdulillah kepalaku sakit, kepalaku kada sakit. Alhamdulillah aku kada garing. Waktu kada garing pernahlah kita memuji Tuhan. Nah itu kada pernah. Umbah waktu garing, ya Allah. Artinya apa? Ya Allah Taala juga yang mendatangkan musibah jangan kalau kayak itu aja tuh ya Allah. Nah itu. Nah jadi sekali lagi bala itu adalah penanjak supaya kita buka ke Allah. Nah itu hikmahnya. Orang hulu kada katuju buka ke mana? Buka ke hilir. Orang hilir kada katuju buka ke mana? Kada ke hulu lagi. Orang hulu sudah kada katuju ya Allah. Nah itu tah. Orang hulu kada katuju buka ke hilir. Orang hilir kada katuju buka ke mana? Pada buka ke Allah. Allah ya lagi ya Allah pegangan gitu nah. Jadi itu hikmahnya supaya kita nih buka ke Allah. Itu. Terkadang bakal hilawan bini tuh bagus juga. Ya Allah. Kada dihirani bini kan? Atau nang bini kada dihirani laki, bagus juga supaya hati kita nih ke Allah aja lagi. Itu tah supaya hati ke Allah. Ada pian guru tah. Waktu musim banjir. Jadi Jusudin, aku ini Jusudin banyak bisi murid nyama ajar di pondok juga. Ada satu pondok lah itu tuh. Sakalinya di sini waktu banjir, saikong-ikong kadi danang menolongi aku. Murid neh maangkatakan kitab, maangkatakan baju. Hikmahnya napa garang? Supaya hati kita jangan berpegang lawan murid. Supaya hati kita jangan ta'alluq kepada murid. Supaya hati kita ini jangan sampai bergantung lawan murid. Itu tuh hikmahnya. Nah, itu. Padahal di sini banyak nih berapa kelas nang kulajari, berapa ratus bisi murid bahasanya itu. Cuma di sini ketika banjir seikung-ikung kan mendatanginya, nampak benar apa hikmahnya. Kayak itu tuh hikmahnya apa? Supaya hati kita jangan berpegang lawan murid tadi. Atau kita minta tolong lawan orang, sakalinya orang kadi dan hakon menolonginya, kita minta baotang lawan orang, soalnya orang kadi dan hendak mau otanginya. Itu hikmahnya supaya hati kita jangan berpegang lawan makhluk kayak itu. Nah sudah. Jadi maqadir itu sesuatu yang ditakdirkan Tuhan itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jodoh itu sudah ditentukan, rizki itu sudah ditentukan, mati itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tetapi di dalam kitab iradatul makhluk, kehendak makhluk itu ada dua. Ada ngarannya khosoh tertentu, ada ngarannya ammah itu umum atau memilih. Jadi nomor satu iradatul makhluk itu khosoh, nang kedua iradatul makhluk itu adalah ammah. Nah, nomor satu dulu, iradatul makhluk itu khosoh. Nomor satu, iradatus syarr, menghendaki kejahatan. Siapa ini? Ya iblis. Jadi iblis itu pian salawasan inya hendak supaya berbuat jahat terus. Kadeda keinginan untuk berbuat baik, hendak berbuat jahat terus. Iradatus syarr ngarannya. Nomor dua, ada ngarannya iradatul khair, haur menghendaki ibadah terus, haur menghendaki kebaikan terus. Siapa? Yaitu adalah malaikat. Jadi malaikat tuh kada pernah menghendaki kejahatan. La ya'suna ma amarallah, kada bakalan mereka itu maksiat apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Ya mereka itu menghendaki kebaikan terus. Itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun iblis ditentukan Tuhan. Kenapa? Iblis itu ditentukan Tuhan hendak kejahatan terus. Adapun malaikat ditentukan Tuhan hendak berbuat baik terus. Nah itu tak. Kemudian nomor 3 kurang iradatus syahwah, hendak syahwat terus,
hendak makan terus, hendak guring terus, hendak kawin terus. Siapa? Yaitu adalah hayawan, binatang. Nya binatang tuh hendak makan, tuntung makan guring, kawin, beanakan, kucing bini, ya Allah. Nah itu tah, nang lakinya manakah ya Allah? Nah, itu pondokan terdahwa, ya Allah. Nah itu tah. Makan guring kawin, makan guring kawin. Napa jadi bahasa Jawanya nih? Wes mangan turu, wes turu mangan, ya Allah. Itu kan lah. Ampun maaf bila nyata salah. Nah itu tah. Habis makan guring, habis guring makan. Itu bang iradatus syahwah. Nah ada pulang iradatul makhluk tadi nang ammah. Ammah itu pilihan, yaitu manusia. Jadi hidup kita ini pilihan. Amun iblisnya hendak berbuat jahat terus ditentukan Tuhan sudah. Adapun malaikat ini hendak berbuat baik terus. Kadap kepingin tupang berbuat jahat tuh malaikat. Adapun binatang pulang hendak syahwat terus. Adapun manusia napa? Disuruh pilih. Hidup ini pilihan. Kita membuka YouTube, ya Allah itu adalah membuka YouTube. Yuk, hendak melihat video Habib Umar kah? Atau hendak melihat video nang kada baik kah? Hendak melihat video baik kah? Kada baik kah? Hidup ini pilihan. Terkadang pian godaannya luar biasa. Sudah enak, Buya Yahya, ya Allah Habib Umar. Soalnya di bawahnya nang bilang kelihatan nang susu saballah kan itu ya Allah. Nah itu tuh ujian tuh. Oh, kita tuh lalu mengelek aja tuh ya Allah tak picek. Nah itu tuh. Soalnya dusta orang ya Allah. Hidup ini pilihan. Kita ini hendak melihat video nang baik kah kadakah? Atau pulang napa? Kita ini hendak hadir majelis ilmu kah? Atau hendak hadir ke tempat maksiat kah? Hidup adalah pilihan. Umpat akal ya nang napa ngarannya? Khotor malaki ngarannya. Malaki itu khotor malaikat atau khotor robbani, atau bisa juga disebut di dalam Minhajul Abid itu dengan ilham. Jadi ilham itu adalah khotor malaki, khotor robbani, atau bahasa kitanya dorongan untuk beribadat. Umpat akal nih batinnya, atau umpat nafsu kah? Jadi kayaknya setiap hari kita nih pemilihan terus. Bilanya akal nang menang beribadat tak, bilanya nafsu nang menang kada beribadat tak. Jadi setiap hari ini kada nang 5 tahun sekali kada 6 tahun sekali kada. Kita setiap hari setiap detik pemilihan terus, hendak umpat akal kah, hendak umpat nafsu kah. Maka innan nafsa la ammaratun bisu. Nafsu itu pasti menyuruhkan kepada kejahatan. Bilanya nafsu ya nang khotor syaitoni ngarannya. Khotor syaitoni, atau disebut dengan waswasah, atau bisa juga disebut dengan wiswas. Nya berasal daripada waswasa yuwaswisu, waswasatan wa wiswasan. Dahraja yudahriju dahrajatan wa dihrajan. Nah itu tuh gawian. Adapun jadi wiswas itu gawian, adapun waswas itu nama syaitan. Jadi wiswas itu gawian, wiswasan. Adapun waswas itu adalah nama syaitan. Min syarril waswas, daripada kejahatan syaitan. Jadi waswas itu ngaran syaitan. Nah, itu disebut dengan waswasah ngarannya, atau waswas. Adapun dorongan hati untuk beribadat atau khotor malaki itu adalah ilham. Adapun untuk bermaksiat itu ngarannya adalah waswas. Nah itu tah. Mudahan nih hati kita nih hendak beribadah terus nih Allah. Cuma terakhir pembahasan kita tentang iradat, ada amalan pian bah, supaya hati ini kada kepingin maksiat. Nah ini pulang nih, doakan ulun mudahan kawa mengamalkan ya Allah. Ada amalannya terkadang tahu aja cuma kada tak amalkan ini nangalihnya. Nah itu tahu aja kita nih terkadang makan ini kada boleh cuma kacar. Ini ngalihnya ya Allah, kita ini tinggi darah ya Allah, naudzubillah nih lah ditakdirkan orang sama pengarannya. Misalnya ada seseorang ditakdirkan tinggi darah, tahu ya sudah kada boleh makan daging, ya nonton makan aja tak ya Allah, kada tahan menahani itu nah. Tahu aja sudah, artinya maksiat tuh kada bagus, maksiat tuh kada boleh. Cuman apa? Hati hendak terus, cuma ada amalan supaya hati ini kada kepingin maksiat. Kada kepingin tuh bang ditawari kah? Kada kepingin bang?
Ya ada juga, yuk umpat ke ajar ke diskotek. Kada, ya Allah. Kasih nah kita ke diskotek nah, kada. Biar aku membayari, ayo ajar. Nah, ya Allah, ayo ajar. Ada ini memang kada kepinginnya ada kalau orang nang kada katuju durian. Adalah bebuhan pian di sini nang kada katuju durian lah. Di bari itu sudah es buah duriannya kada hakon memakan sih den. Nya kada katuju lawan durian padahal di hadapan sudah durian. Nya ngaran kada katuju nah model kayak itu tah. Padahal di hadapan sudah ini tempat maksiat, cuma kada kepingin hati. Nah, ada amalannya. Nomor 1, kita banyak-banyak menyebut Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Man dawama ala dzikrir rahman lam yuqarribhu syaiton. Barang siapa mengekali atas menyebut Allah nang bersifat Rahman, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ketujuh berzikir, ketujuh mengingat Allah, lam yuqarribhu syaiton, kada bakalan syaitan mendekati lawan inya. Syaitan aja kada kawa dekat, kayak apa hendak mawaswasi, kan ada waswas tadi ya Allah. Artinya kan waswas itu dari syaitan, yang ngarannya khotor syaitoni. Syaitannya aja kada wani beparak, kayak apa hendak membisi kita. Nah itu nomor 1 tak. Banyak kita menyebut Allah. Ujar Tuhan apa di dalam hadis kursi, ana jali suman dzakarani, aku sakadudukan lawan orang nang menyebut aku. Jadi bilanya kita menyebut Allah, kita ngarannya sakadudukan lawan Allah Subhanahu wa taala. Hanya disebut ngaran Allah aja tah syaitan sudah buka, kenapa lagi kita sakadudukan lawan Allah magini ya setan kone mau parak. Mana dalilnya aja? Kayak itu kalau lah bilanya ajan, makanya ajan tuh dinyaringi. Itu tah dinyaringi, mikrofonnya dibanyaki. Kenapa? Karena bilanya orang ajan itu kesannya syaitan tuh lari tabeheranya. Itu tah syaitan tuh lari wani sambil tabehera supaya jangan mendengar suara ajan. Orang menyebut Allah aja tah syaitan buka. Kenapa lagi orang nang kesakadudukan lawan Allah maginnya syaitan buka. Lam yuqarribhu syaitan. Ana jali suman dzakarani ya Tuhan. Aku sakadudukan lawan orang nang menyebut aku. Syaitan kada wani babarak. Baparak aja kada wani, ya kalau kayak apa hendak sampai was-was, apalagi menggoda. Baparak aja kada wani, apalagi menggoda maginnya. Ada pian, ada wali nih lah berdoa, hendak melihat syaitan. Ada macam-macam aja nih lah, berdoa hendak melihat syaitan. Nya ada amalannya tuh pian tuh hendak melihat syaitan dah. Kolir jupang kita lah melihat syaitan, cuma ada amalannya belum pada hakan lah. Kayak ini pertama amalannya tuh lo begundul bujuran ya Allah begundul. Nah kemudian hanya nih alis nih nah dilarap, nah alis dilarap jadi kepala begundulnya kayak itu syaratnya begundul alis dilarap ya Allah. Kemudian tengah malam tuh kamar sorangan andaki ceramin di hadapan. Nah itu telah nah bebincalak nah dicaramin tuh itu hantunya tuh ya Allah. Itu tuh seorang nang jadi hantu kalinya ya Allah. Nah itu tuh. Nah jadi ada pian ya Allah tampayakan ulun syaitan sakalinya pian malam bermimpi lawan syaitan. Dilihat kesannya apa? Syaitan tuh tanduknya itu seperti tanduk gajah. Kayak apa tuh tanduk gajah tuh? Menang kayak ini kan kambing ya Allah, tanduk kambing nih lah. Tanduk gajah kayak apa tuh? Ya bisa-bisa aja tuh ke bawah lah ya. Mencongok apa manong ke bawah gitu nah. Bawah ke atas. Dan mulutnya kayak mulut babi. Itu tah mulutnya kayak mulut babi. Jadi tanduknya itu kesannya syaitan itu aja kayak tanduk gajah. Mulutnya itu kayak mulut babi. Nah, jadi bilanya orang bermaksiat itu model ini balikat kita nih. Ini balikat. Itu dicucuknya tak cucuknya. Jadi orang-orang nang khawas salafian, orang nang bermaksiat itu melihat bahwa orang itu dipiruhuti oleh syaitan. Tapi orang-orang nang khawas bang. Nah itu tah. Amun kita kada melihat. Kita kada melihat. Tapi orang-orang nang khawas melihat. Kenapa? Orang nang bermaksiat itu model dipiruhuti syaitan. Parak lawan syaitan. Nah justru itu kita banyak-banyak menyebut Allah, banyak-banyak berzikir lawan Tuhan supaya ketika kita berzikir syaitan kada wani beparak. Nya orang nang maksiat itu memang orang nang parak lawan syaitan. Nah itu tah yang cucuknya di belakang dah, cucuknya di belakang. Dihindapanginya. Itu dihindapanginya. Nomor 2. Jadi mun kita menyebut Allah kada mau syaitan beparak, kada mau syaitan beparak karena orang nang menyebut Allah itu mentalnya kuat. Hatinya kuat sehingga syaitan kada wani beparak.
kada kawa mawaswasi hati orang nang berzikir lawan Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2, trik supaya hati kita kada kepingin bermaksiat, yaitu az-zuhdu anid dunya, yaitu juhud lawan dunia. Kada katuju lawan dunia, kada cinta lawan dunia. Ada pian ba'dul muridin, sebagian pelajar datang beelang kepada ba'dul arifin, sebahagian orang-orang nang arif billah. Guru minta amalan pang guru. Ini orang bahari ini datang ke tuan guru. Ada wah ini apa guru? Ulun banyak utang. Ya Allah guru, ulun ditolak babinian berdatang. Ya Allah. Ada ini apa guru? Minta pang amalan nih supaya ulun nih jangan bermaksiat. Napang hati ini hendak bermaksiat terus. Sudah ya ditahan-tahan nih sudah. Cuma hendak bermaksiat. Ujar guru kayak ini jawabannya. Talliq bintas syaiton, talak olehmu akan anak perempuan syaitan. Kayak itu kata-katanya, talliq bintas syaitan, talak olehmu akan anak perempuan syaitan, yahjur ziyarataka, maka syaitan kada hendak lagi meelangi ikam. Bahasanya kayak ini. Jadi ad-dunya bintu syaitan, bintu iblis. Dunia itu adalah anak perempuannya iblis. Berarti bilanya kita mencintai dunia sama hukumnya mencintai anak iblis. Mengawini anak iblis. Bilanya kita mengawini anak iblis, ya nangarannya bamintuha lawan iblis. Labian lah. Ngaran mintuha nyata benar meelangi minantu. Ngaran mintuha ya nang meelangi minantu. Nah lagi baanakan ya lah meelangi cucu. Nah itu justru itu kenapa supaya nih mintuhan nih jangan beelang, setan nih jangan beelang, iblis nih jangan beelang, talak ujar ulama tadi akan anak setan, akan anak iblis. Nah itu jangan cintai dunia, tapi mun memiliki dunia bagus. Mencintai dunia itu nang kada bagus. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Mencintai dunia kepala tiap-tiap kejahatan. Bahajar berarti kada boleh lah berduit. Memiliki dunia bagus saja, bisi motor bagus, niatan gasan ibadat, bisi rumah ganal bagus supaya kawa membawa masuk orang, supaya kawa mengundang orang, bisi baju bagus, ya Allah baju nang larang-larang bagus supaya dibawa gasan beribadat. Khudzu zinatakum inda kulli masjid, pakai ya Allah, pakai ambil baju ikam ketika hadir ke masjid, ketika hadir ke majelis. Nah itu tuh bagus nang itu memiliki dunia tuh bagus, diisi duit bagus, tamal lukut dunia bagus. Nang kada bagus itu mencintai lawan dunia. Ya nang ngajaran apa? Inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana. Inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana. Di dalam Tambihul Ghafilin, inna lillahi ibadan futana, Allah Ta'ala itu ada memiliki hamba-hamba nang pintar, hamba-hamba nang cerdas. Siapa garang hamba nang cerdas? Nang ranking 1 kah? Kada. Siapa garang hamba nang cerdas? Sakalinya apa? Talaqud dunia wa khaful fitana. Mereka itu mentalak lawan dunia. Kenapa? Karena bilanya mencintai lawan dunia, ya nang bisa diwaswasi setan. Setan beparak lawan. Jadi kayak ini, bilanya hati kita ada dunia, hati kita mencintai dunia, maka setan beparak lawan kita. Mintuha, ya nang beparak ya Allah. Bapang kayak apa supaya setan jangan beparak, iblis jangan beparak? Talak dunia. Itu tah, talak dunia, talak anak perempuan setan. Nah itu tak kisahnya. Nya hubud dunia itu apa? Hubul mal, cinta lawan duit, cinta lawan pangkat, cinta lawan masyhur. Hendak napa jar? Populer kah? Ya Allah itu tah. Populer, itu apa? Populer atau ini napa ngarannya viral. Nah itu tah viral tah. Berarti bilanya kita hendak viral, hendak harta, hendak apa tadi? Kenapa? Hendak pangkat, ya Allah, cinta lawan memiliki pangkat kada apa-apa. Ini jangan salah paham pulang lah. Memiliki pangkat kada apa-apa itu bagus. Nang kada bagus itu mencintai
pangkat, memiliki harta kada apa-apa, nang kada boleh itu napa mencintai hartanya. Bilanya cinta itu pian bah koler tupang apa pisah, lalakian cinta lawan babinian koler tupang tak pisah. Kayak itu juga bilanya kita cinta lawan duit, ya nang koler bener napa tapi pisah lawan duit, ya nang pemalar. Jadi orang pemalar itu tanda cinta lawan duit. Nah itu tah tanda cinta lawan harta. Itu nomor 3. Dikit lagi. Nomor 2, ya nomor 2. Nomor 3, supaya jangan kepingin bermaksiat nih lah, supaya kada kepingin bermaksiat, musara'ah bil khairat, menyegerakan dengan kebaikan. Lakasi berbuat baik. Ada geretek hati hendak membaca Quran, lakasi membaca Quran. Ada geretek hati hendak membaca salawat, lakasi membaca salawat. Ada geretek hati aku rasa hendak bangun tahajud malam ini juga. Kena gini malam mulai malam Senin aja kena. Nah jangan. Itu tah. Kayak itu juga